A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei saah? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv taux nzie mienh nyei jauv orqc. Jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, aengx hnangv yietc gau nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh ninh mbuo gorngv taux niouv. Mbuo Mienh niouv nzuqv, niouv ding, niouv ga'naaiv fai niouv nqaaix, niouv hlaang, mbuo gorngv niouv. Janx-Kaeqv heuc niouc. Niouc se benx niouv wuov joux waac wuov oc. Naaiv se aav lamh deix fih hnangv nyei liuz zorqv daaih bun mbuo beiv mangc gaax hnangv nor hnangv. Liuz dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc liuz mbuo maaih maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mienh muoz-doic mbuo muangx buatc nzung liuz mbuo gorngv taux nzie mienh. Tin-Hungh guaax hnyouv taux mienh jomc mienh, ga'naanh nyei mienh. Liuz ih zanc se gorngv mbuo mangc gaax, mbu'ziex norm guoqv yaac baac, mv gunv hungh jaa lo haaix fai ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo nyei gong zoux nyei mienh, ninh mbuo maaih mv nyungc gong se bun mienh tengx zinh nyaanh, tengx lui-houx, tengx ga'naaiv nyanc, ga'naaiv nqaai lo haaix, liuz tengx ziex nyungc dongh waac ninh mbuo maaih nyei, liuz mangc daaih mienh qiemx zuqc nyei, ninh mbuo yietc zungv zorqv daaih gapv zunv yietc norm dorngx liuz aeqv, dorh domh cie tor mingh bun mienh oc. Naaiv se ninh mbuo zoux waac zorqv daaih tengx mienh. Naaiv se ninh mbuo zuotc Ging-Sou zoux nyei jauv. Mbuo mv hiuv mbuo gaav laaic zoux ninh mbuo ganh zoux, mv baac gengh zien nor maaih nyei. Yiem yietc norm norm guoqv maaih ninh mbuo ganh nyei leiz nyei dongh waac. Haiz maaih naaiv nyungc mienh lengc jeiv nyei liuc leiz fai zoux naaiv nyungc gong liuz aeqv, dorh mv deix ga'naaiv cuotv mingh bun mv deix mienh jomc mienh. Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv taux Ziouv guaax hnyouv taux naaiv nyungc mienh. Liuz hnangv naaic maaih ziex nzunc mbuo zuqv nyei lui-houx mv zeiz siang-ga'naaiv, mv baac mv waaic, longx nyei, maaih mienh dorh daaih bun mbuo. Mv gunv heh lo haaix, mbuoqc doic lo haaix, ga'naaiv nyanc lo haaix, mbuo ganh yaac maaih ziangh hoc duqv nyei. Liuz maaih ziangh hoc mbuo yaac oix zuqc bun mienh nyei. Naaiv se mbuo ei mv deix leiz zoux orqc. Liuz se gorngv mbuo se benx ndo waac maaih duqv gaux mbuo ganh nyei nor, mbuo zuqc aengx jangx taux nqa'haav nyei mienh nyei mienh. Mv zeiz kungx jangx taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Maaih da'baav mienh se benx mbuo hemx fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo mv jangx taux mbuo ganh lorqc. Mv baac gengh zien yie ganh buatc gorngv mbuo domh mienh maaih nyungc eix leiz nyei. Fu'jueiv naaic da'faanh ninh nyei juoqv nziaauc ga'naaiv, ninh nyei cie fai ninh nyei yienh fai ninh congx fai guangc jienv ndau ndau naaic, ninh ganh yiem nor ninh mv muoqv, ninh mv nyienz. Mv baac da'faanh a'nziaauc doic, ninh nyei a'nziaauc doic, ninh fu'jueiv doic, daaih mbuo nyei biauv nziaauc, daaih caux mbuo nziaauc liuz ninh mbuo mingh muoqv, ninh mbuo mingh nyienz. Ninh mbuo ziouc mingh nzaeng ninh mbuo norm ga'naaiv, mv bun mienh muoqv, nzaeng jienv. Liuz mbuo hemx fu'jueiv gorngv, mienh mv muoqv, meih ganh naaiv guangc jienv ndau benx ga'naaiv daic, guangc jienv maiv hnyouv mueiz, benx nqaiv. Aav dangh mienh yietv muoqv benx jiem mi'aqv. Nzaeng jienv nqemh fu'jueiv nzaeng ga'naaiv. Mbuo mienh mv baac maaih nyungc eix leiz. Domh mienh maaih domh mienh nyei eix leiz. Ziex nyungc ga'naaiv naaic mbuo nzaeng jienv liouh jienv siou jienv siou jienv, mbuo ganh zungv longc mv zuqc, longc mv taux yietc dangh. Mv baac gorngv bun mienh mbuo yaac korv-fiqv, oix liouh jienv nziex dieh hnoi longc duqv zuqc. Mv baac dongh meih hnamv daaih, liouh jienv nziex dieh hnoi longc duqv zuqc nyei ga'naaiv, siou duqv mbu'ziex mbuoqc mi'aqv, siou duqv mbu'ziex nyungc, siou duqv mbu'ziex faang mi'aqv, liuz siou daaih ndongc haaix lauh aqv. Nziex dieh hnoi haih zuqv duqv zuqc, nziex dieh hnoi haih daapc duqv zuqc, nziex dieh hnoi maaih ziangh hoc longc nyei mv bei. Mbuo nyei m'nziex norm dorngx naaiv zoux bun mbuo za'naaic benx mienh, ninh mbuo gorngv mienh njapv mienh, mbuo ziouc sienv duqv bun mienh. Ging-Sou gorngv, meih maaih banh zeic tengx mienh nyei ziangh hoc maiv dungx ngaengc zoux longx nyei sic bun qiemx zuqc tengx nyei mienh. Se gorngv meih ih zanc maaih jienv gaux tengx nyei, maiv dungx mbuox ninh mbuo, mingh aqv. Fai mv dungx mbuox ninh mbuo gorngv, yie yaac mv maaih. Mv dungx mbuox ninh mbuo gorngv, mingh lorz wuov buonc mienh maah. Mv dungx mbuox ninh mbuo gorngv, mangc gaax haaix dauh maaih nyei mv bei. Fai mv dungx mbuox ninh mbuo gorngv, yie mv maaih lorqc, meih mingh lorz ganh dauh mangc gaax. Meih maaih jienv nor meih mv zuqc gorngv nyungc. Meih mv zuqc hnangv nor gorngv. Hnangv nor gorngv naaiv bun cing gorngv meih mv maaih hnyouv korv-lienh, meih yaac mv maaih hnyouv tengx. Mbuo nzauh heix jienv tengx zuqc mienh aah, foux zuqc mienh. Tengx liuz mienh mbuo jomc, tengx liuz mienh mbuo mv maaih, fai nzauh heix tengx liuz mienh mbuo ganh oix zuqc kouv. Mv baac Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv mbuox mbuo naaic, mv zuqc hnangv nor nzauh. Meih hnangv nor nzauh se mv zeiz ei Ziouv mbuox meih zoux nyei wuov. Hnangv naaic meih zuqc ei Ziouv mbuox nyei wuov. Ziouv hnangv deix nor gorngv, ninh gorngv, zoux hnyouv jangv gaav ga'naaiv bun mienh wuov dauh duqv longx. Ninh zoux nyei jauv yietc zungv baengh fim nyei. Ninh aengx gorngv, ninh zoux hnyouv jangv tengx mienh jomc mienh. Ninh zoux horpc nyei jauv yietc liuz yiem. Ninh ziouc henv yaac duqv mienh taaih. Ninh ziouc henv liuz aengx yietc liuz yiem. Mbuo zoux nyei naaic, mienh mv la'kuqv, oix yietc liuz yiem. Mienh muoz-doic aac, mbuo ganh mv baac duqv ziex nzunc dongh wuov mienh tengx zuqc mbuo. Tengx naaic mv zeiz gorngv oix zuqc bun yietc ndui nyaanh, se gorngv oix zuqc bun mbu'ziex mbu'ziex nyungc jiem mbuo. Maaih deix tengx norm biouv, tengx zaanv wuom, tengx joux kuv waac, mbuo zungv yietc liuz yietc seix haiz mv la'kuqv wuov dauh mienh hnangv haaix nor zoux bun mbuo. Haiz ninh zoux nyei naaic za'gengh jaaix haic nyei orqc. Liuz, mv norm dorngx aengx gorngv taux, zinh ndaangc yie lunx, ih zanc yie gox aqv. Mv baac yie maiv buatc jiex kuv mienh zuqc guangc, yaac maiv buatc jiex ninh nyei zeiv-fun tov nyanc. Ninh zoux hnyouv jangv yaac a'hneiv bun mienh gaav ninh nyei fun-faqv bun ninh duqv fuqv. Dongh dauh mienh naaiv bun cing gorngv ninh fiev yiemc sou ninh gox aqv. Ninh gorngv zinh ndaangc ninh lunx nyei, mv baac ih zanc ninh gox aqv. Ninh buatc nyei se buatc kuv mienh, maaih hnyouv nzie mienh, jomc mienh, dangh donx nyei mienh. Yie mv buatc jiex ninh zeiv-fun oix zuqc tov nyanc. Yie mv buatc jiex ninh zeiv-fun caa zuqc haaix nyungc fuqv, weic zuqc ninh nyei zeiv-fun duqv fuqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hnamv taux mbuo ganh hnangv, mbuo kungx hnamv taux gorngv, yie oix hnangv naaiv, yie oix hnangv wuov, mbuo mv jangx taux mienh. Naaiv nor za'gengh duqv norm dorngx minc zinh. Liuz m'nziex meih nyei seix zeiv, meih maaih gaux fai nyanc zengc longc zengc, mv baac meih nyei zeiv-fun haih tengx meih zaangv, haih tengx meih goux duqv meih jaa-dingh jaa-ndiev ndongc haaix lauh mbuo mv hiuv. Mv baac Ging-Sou gorngv, da'faanh maaih hnyouv jangv nzie mienh nyei mienh, dongh naaiv nyungc mienh Ziouv gorngv ninh nyei fun-faqv oix duqv longx, oix duqv fuqv. Mbuo zoux ong zoux gux gox aqv. Maaih deix zoux diex zoux maac mbuo yaac gox aqv. Mbuo nzauh mbuo nyei fu'jueiv zeiz. Nzauh heix ninh mbuo mv haih zoux mienh, nzauh heix ninh mbuo lorz mv duqv nyanc, lorz mv duqv hopv. Nzauh heix jienv ninh mbuo hnangv deix nor haih doh duqv jiex ninh mbuo nyei seix. Mv baac dongh mbuo nzauh nyei naaic meih oix zuqc zoux. Da'faanh meih nzie mienh, meih nyei zeiv-fun yaac benx yietc dauh dongh duqv fuqv nyei mienh, weic zuqc Ziouv ninh mv zeiz gorngv-baeqc nduov mbuo. Hnangv naaic ninh gorngv taux nyei waac za'gengh zien nyei. Liuz norm dorngx ninh yaac gorngv taux, se gorngv mbuo weic hnyouv sie nyei mienh, ngorc jienv yiem nyei mienh, mbuo tengx jaang nqaatv nyei mienh haih duqv wuom hopv nor, mbuo zoux nyei sic yietc liuz yiem. Mbuo zoux nyei sic oix yietc liuz yiem. Mbuo nzie mienh, mbuo mv haih ndortv buonv. Mbuo nzie mienh, mbuo yaac mv haih gauh jomc. Mv zeiz gorngv nzie liuz mienh mbuo ziouc zuqc hnangv mienh. Mv baac Ziouv gorngv nzie liuz mienh, Ziouv ganh oix bun dongh mbuo tengx mienh nyei buonc zorqv nzuonx daaih. Ging-Sou gorngv taux, Tin-Hungh haih ceix nyungc-nyungc en camv-camv nyei bun meih mbuo. Meih mbuo ziouc zanc-zanc maaih gaux zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Nzie mienh benx yietc nyungc kuv gong kuv sic dongh meih zoux. Zoux liuz Ging-Sou gorngv, dongh naaiv nyungc mienh zoux longx nyei jauv yietc liuz yiem, linh jienv mingh taux mbuo nyei zeiv-fun zeiv-faqv. Dongh naaiv nyungc mienh haih linh jienv mingh taux mbuo nyei zeiv-fun zeiv-faqv. Mv baac mbuo mienh nzengc-nzengc camv, mbuo mangc mienh. Se gorngv haaix dauh fu'jueiv domh mienh maaih deix mengh, haaix dauh fu'jueiv dongh waac maaih deix cong-mengh, maaih deix gorn-ndoqv, mbuo oix ceng wuov dauh, oix taaih wuov dauh. Mv baac se gorngv m'buonc mienh, m'dauh fu'jueiv nyei domh mienh maiv nangc nzang, maiv nangc nzang nziepv, mv nangc maaih haaix nyungc ga'naaiv nor, fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mv baac zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh mangc faix yaac maaih nyei. Mbuo ginv jienv mienh zoux, ginv jienv mangc jienv mienh zoux. Naaiv se mbuo baamh mienh. Mv baac Ziouv mbuox mbuo nyei naaic gorngv heuc mbuo oix zuqc zoux yuonh nyei, mv zeiz kungx ginv jienv dongh waac meih hnamv wuov deix, yaac mv zeiz ginv jienv dongh waac kuh yiem kuh nyanc wuov deix zoux. Kuh yiem kuh nyanc meih nzie mv zuqc ninh mbuo lorqc, meih yaac mv zuqc nzie, mv taux meih zoux. Ninh mbuo maaih nyei. Mbuo zoux naaic weic meih mbuo oix duqv mengh dauh, oix duqv mienh ceng hnangv, mv zeiz gorngv oix duqv Ziouv nyei fuqv. Mv baac mbuo nzie mienh aah, bun cing wuov dauh mienh gauh jomc meih, gauh kouv meih, meih nzie ninh orqc. Dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo aengx gorngv borqv jienv mingh oc. Sienx Ziouv zingh duqv baengh orn, mienh muoz maiv dungx faix youh. Maaih mienh camv sienx Ziouv daaih za'gengh duqv njoux, Ziouv bun mbuo dauh dauh baengh orn. muoz-doic, mbuo gorngv taux nzie mienh nyei jauv. Nzie mienh naaiv se oix zuqc benx yietc nyungc gong dongh waac mbuo oix zuqc haaix zanc yaac samx mangc jienv maaih haaix nyungc mbuo nzie duqv taux mienh. Liuz mv douc Ging-Sou ninh gorngv taux, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo sienx kaux mbuo njang-laangc nyei Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv maiv dungx mangc haaix dauh nyei hmien. Se gorngv maaih laanh mienh zuqv lui-houx longx nyei yaac dangh jienv jiem buoz-ndoqv nzaeng la'haaix bieqc taux meih mbuo nyei dorngx, liuz aengx maaih dauh mienh jiex mienh zuqv jienv lui-houx huv huv nyei yaac bieqc daaih, meih mbuo ziouc taaih zuqv lui-houx longx wuov dauh mienh, mbuox ninh gorngv, Ov, meih daaih zueiz naaiv oc. Meih daaih zueiz longx jiex nyei dorngx, meih daaih zueiz dieh gorn. Mv baac mbuo aengx mbuox wuov mienh jiex mienh, Meih daaih zueiz jienv naaiv ga'ndiev ndau duqv. Meih zueiz naaiv ga'hlen duqv. Meih mv dungx mingh caux ninh fatv, meih mv dungx mingh nitv mienh fatv, meih la'hopv haic, meih zueiz haic. Meih zueiz naaiv gaux aqv. Mbuo mienh zoux se hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, winh bun mbuo nyei jauv yaac caux wuov Ziouv njaaux nyei jauv yaac mv fih hnangv mi'aqv. Mienh muoz-doic, meih ganh oix zuqc ginv liuz meih ganh oix zuqc hiuv gorngv meih zoux nyei se dongh haaix nyungc, ei haaix nyungc nyei leiz zoux. Se gorngv meih ei Tin-Hungh nyei leiz zoux, ziouc mv zuqc ndortv buonv orqc. Ziouv guaax hnyouv taux mienh jiex mienh, dangh donx nyei mienh, dongh naaiv nyungc mienh, Ziouv oix bun mbuo zanc-zanc caux jienv ninh guaax hnyouv, zanc-zanc nzie taux naaiv nyungc mienh. Liuz mv douc Ging-Sou ninh gorngv taux, Hungh diex ziouc mbuox yiem mbiaauc maengx wuov bung wuov deix mienh orqc, Meih mbuo naaiv deix yie nyei Die ceix fuqv nyei mienh aah! Gunv daaih aqv. Daaih zipv dongh zinh ndaangc zeix lungh zeix ndau wuov zanc Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun meih mbuo wuov norm guoqv. Weic zuqc yie ngorc meih mbuo bun yie nyanc. Jangx nqaatv meih mbuo yaac bun wuom yie hopv. Yie zoux ganh fingx mienh, meih mbuo yaac zipv yie yiem meih mbuo nyei biauv. Maiv maaih lui-houx zuqv, meih mbuo yaac bun yie maaih lui-houx zuqv. Yie butv baengc, meih mbuo yaac daaih goux yie. Yie zuqc wuonx jienv loh, meih mbuo yaac daaih mangc yie. Dongh mv deix mienh zoux nyei ziangh hoc, ninh mbuo zoux bun wuov mienh, ninh mbuo mv zeiz zoux bun Tin-Hungh. Mv baac taux ziangh hoc Tin-Hungh gorngv haaix nyungc? Ninh gorngv, Wuov deix kuv mienh ziouc dau hungh diex, Ziouv aac, yie mbuo ziangh haaix buatc meih ngorc yaac bun meih nyanc, buatc meih jangx nqaatv yaac bun wuom meih hopv? Ziangh haaix buatc meih zoux ganh fingx mienh ziouc zipv meih yiem yie mbuo nyei biauv, fai buatc meih maiv maaih lui-houx zuqv ziouc bun meih maaih zuqv? Yie mbuo ziangh haaix buatc meih butv baengc fai zuqc wuonx loh yaac mingh mangc meih? Wuov deix mienh zungv mouc mengh baeqc nyei, yie mbuo ziangh haaix zoux, yie mbuo zungv gaengh buatc jiex meih niaa. Norm ziangh hoc se benx nqa'haav laai paaiv sic nyei ziangh hoc. Ging-Sou gorngv taux hungh diex, norm ziangh hoc benx siemv zuiz siemv zingh nyeic nyei ziangh hoc. Hnangv naaic nor, Ziouv Yesu se benx hungh diex, benx paaiv sic wuov dauh mienh mi'aqv. Liuz, hungh diex ziouc dau ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo zoux bun yietc dauh yie nyei gorx-youz, maiv gunv ninh zoux gauh faix jiex wuov dauh, meih mbuo ziouc zoux bun yie aqv. Ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo zoux bun yietc dauh yie nyei gorx-youz, maiv gunv ninh zoux gauh faix jiex wuov dauh, se dorngx meih mbuo zoux bun yie aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo zoux nyei ziangh hoc mbuo mangc jienv haaix dauh zoux. Se gorngv mbuo mangc jienv mienh nor, haaix dauh butv zoih mbuo oix zoux bun wuov dauh, weic zuqc mbuo zoux liuz bun liuz ninh, dieh hnoi ninh haih winh bun mbuo. Mv baac mienh jiex mienh aah, mbuo zoux bun ninh, ninh mv haih winh bun mbuo ni. Mbuo bun ga'naaiv ninh nyanc, ninh daaih yietc liuz tov nyanc hnangv, ninh mv haih bun mbuo nyanc. Mbuo bun nyei ga'naaiv longc ninh, nongc ih hnoi la'hopv nzengc waaic nzengc mi'aqv, ninh mv haih aengx lorz siang nyei daaih jaauv mbuo. Mbuo bun zinh nyaanh ninh, ninh daaih longc nzunc, longc wuov donx duqv wuov donx hnangv, ninh mv haih aengx lorz daaih jaauv bun meih. Mv baac Ziouv ganh oix winh naaiv nyungc gong nyei zingh nyeic nzuonx daaih bun meih. Dongh mbuo zoux bun mienh nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo oix duqv zingh nyeic nor, Yesu daaih gorngv nyei, zoux bun dongh wuov mv haih winh mbuo nyei mienh, dongh naaiv nyungc nor, Ziouv haih liouh zingh nyeic bun meih. Zingh nyeic naaiv maaih yiem naaiv lungh ndiev nyei zingh nyeic aengx caux nqa'haav wuov seix nyei zingh nyeic i bung zungv duqv. Ninh haih linh jienv mingh taux mbuo nyei guaav fun gu'nguaaz-faqv. Mv baac yie gorngv taux nzie mienh jiex mienh aeqv, mv zeiz gorngv mbuo mingh hei lo haaix, buatc mienh nanv jienv korqv lo haaix, yiem ndor zueiz jienv tov nyaanh, heuc mbuo longc qaqv mingh tengx deix mienh, mv zeiz oc. Nyungc mienh mbuo yaac mv haih gorngv, gorngv ninh za'gengh ga'naanh nyei fai, fai ninh zuqc Janx hoic ninh daaih. Se gorngv Janx hoic ninh daaih, heuc ninh tov nyaanh nor, mbuo bun nyaanh ninh yaac mv duqv longc, bun hnyungv ninh yaac mv duqv. Mv nyungc nor mbuo bun deix baav ga'naaiv nyanc, nziex ninh duqv nyanc nyei. Mv baac se gorngv meih bun zinh nyaanh ninh nor, aav dangh ninh nyei lu benv wuov dauh haih daaih zorqv mingh nzengc nyei. Mbuo mv zuqc mingh mangc nyungc mienh camv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh za'gengh zien fai jaav, mbuo mv haih gorngv orqc. Mv baac gorngv taux mbuo nzie nyei mienh aah, caux meih nitv jienv fatv nyei wuov deix mienh waac, meih ganh nyei muoz-doic, meih ganh nyei a'nziaauc doic, meih ganh juangc laangz nyei mienh, meih ganh nyei cien-ceqv, meih ganh juangc biauv nyei mienh, nzie se hnangv mba'hnoi gorngv, mv zeiz gorngv daan nzie zinh nyaanh nyanc hopv lui-houx ga'naaiv longc. Nzie ziangh hoc, nzie naaic se bun mienh, tengx mienh. Nzunc baav mbuo ganh nyei hmuangv doic mv baac qiemx zuqc mbuo nzie ninh mbuo. Nzie ninh mbuo se tengx zuqc bun ninh mbuo maaih ziangh hoc gaux. Nzunc baav mbuo nyauv daaih, mbuo zungv la'kuqv mi'aqv. Guangc gau fu'jueiv, guangc gau mbuo nyei hmuangv doic, guangc namx mingh. Ziangh wuov, mingh zoux ga'nyiec nyei hnangv, zorqv mbuo nyei bungx guangc mingh. Naaiv se mbuo nzie mv zuqc ninh mbuo. Fai mbuo nzie zuqc ninh mbuo nyei hnyouv nyei fai? Nzunc baav ninh mbuo nyei hnyouv qiemx zuqc mbuo caux ninh mbuo gorngv joux waac. Ninh mbuo qiemx zuqc caux mbuo nziaauc liuz oix gorngv nyungc baav dongh ninh mbuo buangh nyei sic bun mbuo muangx. Meih maaih ziangh hoc nzie taux meih ganh nyei hmuangv doic nyei fai? Fai nzunc baav mbuo nyei domh mienh gox daaih, nzaangc yaac zieqv mv duqv, yangh jauv yaac haih ndorpc nyei, oix mingh deix ndie-biauv yaac mv haih mingh, meih maaih ziangh hoc nzie haih dorh ninh mbuo mingh nyei fai? Fai nzunc baav mbuo nyei m'jangc dorn ninh mbuo oix mingh mangc janx ndiqv hei mbeu lo haaix, jiex mingh jiex daaih, mingh caangh laangh, mingh zoux haaix nyungc yaac baac, meih maaih ziangh hoc fai meih bieqc hnyouv nzie taux ninh mbuo naaiv norm dorngx nyei fai? Oix zuqc nzie mienh. Mbuo nzie liuz mienh mv dungx nzauh heix gorngv mv maaih. Mbuo jaa nzie, Ziouv yaac jaa tipv bun meih. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zanc-zanc samx mangc jienv, mienh qiemx zuqc mbuo tengx haaix nyungc ninh mbuo nyei fai? Meih maaih hnaangx nyanc, meih nyei hnaangx namx meih guangc, meih jangx jienv dongh wuov ninh mbuo mv maaih nyanc nyei mienh, meih nyei hnaangx namx hnaangx zox ninh mbuo yaac oix nyanc nyei. Dongh meih zouv daaih guangc, zouv daaih uix dungz nyei ziangh hoc, jangx jienv maaih mienh maiv hmeiv njiec caeng. Dongh naaiv nyungc mienh, Ziouv ganh oix mangc yaac oix tengx ninh mbuo. Mbuo mv dungx guangc ninh mbuo. Se gorngv haaix zanc mbuo guangc ninh mbuo, maaih banh zeic tengx nyei ziangh hoc, mv baac mbuo siev mv duqv tengx. Ziouv gorngv, da'faanh naaiv nyungc mienh haaix zanc gox taux yie, yie oix tengx ninh mbuo caengx sic. Mienh muoz-doic, se gorngv Ziouv tengx naaiv nyungc mienh caengx sic, gamh nziex nyei oc, gamh nziex nyei. Mbuo ganh oix zuqc mangc gaax mbuo ganh ngaengc jienv nyei fai? Meih oix duqv zingh nyeic, meih oix duqv Ziouv nyei fuqv, mv baac meih zoux ei Ziouv mbuox meih nyei waac nyei fai? Se gorngv ei naaic duqv aqv. Ziouv funx mbuo nyei gong, funx mbuo nyei zingh nyeic naaic, ninh mv zeiz heuc meih zoux domh gong, diqv dien faix-fiuv nyei gong, mv baac ninh funx jienv zingh nyeic bun meih nyei. Ziouv mangc mv hnangv mienh mangc. Mbuo jangx duqv liuz maaih deix mienh nziex mv hiuv oc, gorngv taux maaih dauh auv-guaav gox, ninh mv maaih nyaanh. Ninh maaih yietc norm lengx faix nyei, diqv dien hnangv zoqc nyei. Ninh dorh mingh dapv fongc horc faang. Liuz Yesu buatc, Yesu gorngv, mv dauh auv-guaav naaic fongc horc camv jiex. Mv baac ziex dauh butv-zoih mienh nanv jienv ninh mbuo nyei nyaanh zengc ziex mbuoqc ziex mbuoqc daaih taux dapv kungx klikv nyei dapv njiec ga'ndiev ninh mbuo nyei norm faang. Yesu mv funx deix mienh nyei, mv baac funx wuov dauh auv-guaav zoqc nyei wuov. Ninh gorngv, mv dauh mienh fongc horc camv jiex. Ziouv mangc mbuo mienh zoux naaic, ninh mangc mbuo nyei hnyouv. Maaih deix mbuo maaih camv nyei, meih bun 100 waanc, yie maaih zoqc nyei, yie bun 10 norm hnangv. Naaiv yaac mv dorngc haaix nyungc. Ziouv mangc mbuo nyei hnyouv, za'gengh nqoi eix tengx, a'hneiv nzie, a'hneiv tengx deix mienh nyei fai? Liuz aengx maaih norm dorngx, Yesu ganh gorngv taux, yietc zaanv wuom-namx meih bun yie nyei mienh, weic zuqc ninh benx yie nyei mienh, dongh naaiv zaanv wuom nyei zingh nyeic yaac mv haih ndortv. Ziouv za'gengh baengh fim nyei oc. Se gorngv ninh mangc jienv mbuo zoux camv maiv funx, zoux zoqc mv funx hnangv mbuo mienh nor, hnangv nor naaic maaih deix mienh mv baac mv maaih ni. Dongh deix mienh hnangv daaih haih duqv zingh nyeic. Mv baac Ziouv ninh mv mangc gorngv camv zoqc. Ninh mangc mbuo nyei hnyouv nqoi eix ndongc haaix, bun ndongc haaix, hnyouv nqaai ndongc haaix ninh funx wuov. Da'faanh meih a'hneiv nyei bun, Ziouv ziouc a'hneiv nyei bun meih. Da'faanh meih mv njapv bun mienh, Ziouv yaac mv njapv bun meih. Meih nzie mienh, Ziouv ziouc oix nzie meih. Liuz taux wuov norm ziangh hoc, Ziouv ziouc gorngv mbuox meih mbuo, Meih mbuo naaiv deix yie nyei Die ceix fuqv nyei mienh aah, gunv daaih aqv. Daaih zipv dongh zinh ndaangc zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun meih mbuo wuov norm guoqv. Gunv daaih zipv aqv. Ziouv mbenc ziangx nzengc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, nzie mienh benx yietc nyungc gong, benx yietc nyungc lingc, dongh waac zoux bun mbuo haih duqv Ziouv nyei fuqv nyei gong orqc. Naaic tov Ziouv ganh tengx meih mbuo, bun meih mbuo baengh orn nyei liuz haih zoux weic taaih Tin-Hungh, liuz Ziouv mv bungx ndortv meih zoux nyei gong. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex orqc. mbuo jiu-baang, maiv gunv mbuo yiem njiec haaix, zungv maaih Tin-Hungh goux mbuo. Mbuo oix zuqc yietc zungv horpc fiem dongh eix, mbuo benx yietc biauv nyei mienh, horpc zuqc zoux njang ziux hmuangx. Maiv gunv mbuo yiem njiec haaix norm deic-bung, maaih deix zungv maiv buatc jiex, taux ziangh hoc yietc zungv juangc yiem. O mbuo sienx Yesu nyei mienh, dauh dauh oix zuqc gamh hnyouv, lomh nzoih mingh zoux leiz-baaix, maiv dungx lueic bun aapv ei gunv zuqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.